Martangiang ma hita. Pujipujian dohot hamauliateon ma dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan Debata Jahowa Amanami. Satongkin nai begeonnami ma hataM na badia i, i ma na gabe bohal ni ngolu partondionnami. Buka ma roha dohot pingkirannami, asa diboto hami hataM na badia i, jala boi taulahon hami di bagasan ngolunami on. Ramoti, dongani, pasupasu hami saluhutna Tuhan, jala pasada rohanami, asa sada rohanami mamuji dohot pasangap goarMu na badia i. Tarpuji ma Ho Tuhan ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma Minggu Rogate, na marlapatan martangiang. I ma sian surat na parjolo sinurat ni si Johannes. Mamungka ma i di 1 Johannes 5 ayat 1 sahat ro di ayat 5. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma. Ganup na porsea Jesus do Kristus, i do naung tubu sian Debata, jala ganup na mangkaholongi Ibana na manubuhon, haholongan i do nang na tubu sian Ibana. Sian on do taboto naung holong rohanta di angka anak ni Debata, molo tahaholongi Debata jala taradoti patikna. Ai on do holong ni roha di Debata, molo taradoti patikna, ndada na dokdok patikna i. Ai nasa na tubu sian Debata do manaluhon portibi on. Haporseaonta i do naung monang manaluhon portibi on. Ise do na manaluhon portibi on? Ia so na porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata. I do sahatna. Minggu sadari on i ma Minggu Rogate, lapatanna martangiang. Ngolu ni halak Kristen ingkon ngolu sipartangiang do. Ala tangiang i, i ma sada komunikasi angka hata na tapasahat tu Debata sian ias ni rohanta. Porsea ma hita, angka halak na ringgas martangiang sai dipasupasu Debata do ngoluna. Alai ndang sude ra jolma i ate malo martangiang. Sai adong do halak ndang diboto martangiang. Molo ndang diboto martangiang, diparsiajari ma. Maila hita puang, molo halak siihuthon Kristus ndang diboto martangiang. Songon turpuk sadari on, tangiang halak na porsea. Molo halak na porsea tu Debata dohot tu Jesus Kristus, halak na ringgas do i martangiang. Ala diboto ibana Debata marhuaso di ngolu ni jolma. Jala Jesus i na boi paluahon dohot manesa dosa ni jolma. Alai molo ndang ringgas martangiang, jala ndang diboto muse martangiang, adong do keraguan di ngoluna. Adong keraguan di ngoluna na martuhan i. Di bagasan ngolunta on, unang ragu hita martuhan, alai hot ma haporseaonta tu Tuhan i. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di ayat na parjolo, i ma naung porsea di Jesus Kristus, jala naung mangkaholongi sude naung hinophopna i. I ma sude jolma. Di angka huria na parjolo i, masa do manirang haporseaon dohot mangkaholongi dongan jolma. Hape sasintongna ndang tarsirang i. Ai halak na porsea ingkon tarida marhite holong ni roha, jala halak parholong ingkon na borhat do i sian haporseaonna. Molo ndang songon i, masa ma haporseaon sipaulaula dohot holong na mamparbuat. Tubu sian Debata i ma pangkulahion tubu marhite pandidion na badia i. Nian nunga sude hita tardidi. Alai lam torop di parpudion holan mangondolhon lahir baruna i. Tinggal asi ni roha ni Debata. Boha do hubunganta tu haporseaon? Ndang jolma i manontuhon ibana naung tarhaporseaon. Tung so adong do ukuran i di portibi on. Holan marhite gogo ni Tondi Parbadia do i di ganup. Boi tubu jala matoras di ngolu haporseaon i na tangkas marhite ulaon holong. Hita di tingki on nunga tajalo asi ni roha ni Debata. Nunga tubu hita sian Debata. Tongtong ma tabagara haporseaonta jala tahaholongi ma donganta. Pargabus do halak didok porsea di Debata, alai dihosomi donganna. Manang parholong ibana, alai ndang adong haporseaon tu Jesus Kristus. Na pasti, haporseaon ndang na tubu sian jolma, tung sian Debata do. Holong ndang sebatas kata-kata, manang holan asi-asi sambing, alai holong i ma ngolu na manghophop, ngolu na bertanggung jawab tu masa depan ni saluhut naung tinobus ni Tuhanta i. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Molo tajaha di Mateus 4 ayat 1 sahat tu ayat 11. Di tingki na diuju ni sibolis i Tuhan Jesus, pola tolu hali dipatupa sibolis i cara na manselisik laho manaluhon Tuhanta di tingki na marpuasa Ibana. Alai mansai mura do dialusi Tuhanta Jesus sibolis i. Jala talu do sibolis i. Na masa i ma patuduhon paboa saluhut angka na porsea di Tuhan Jesus margogo manaluhon portibi on. Manaluhon huaso ni portibi on, i ma manaluhon sibolis. Na tubu sian Debata i ma halak naung tubu paduahalihon marhite pandidion na badia. Ai di bagasan pandidion i do tajalo hasesaan ni dosa di na rap tartanom hita rap dohot Jesus, jala dipahehe rap dohot Kristus. Tajaha ma i di Rom 6 ayat 3 sahat ayat 4. Tubu do halak parjolo di bagasan pardagingon. Alai laos ditubuhon do muse jolma i paduahalihon marhite pandidion na badia i, marhite mudar ni Kristus. Dung tubu jolma i di bagasan pardagingon, ingkon ditubuhon ma muse di bagasan partondion. I do na sinungkun ni si Nikodemus borngin-borngin tu Tuhan Jesus, rumang ni halak na tubu paduahalihon. Tajaha ma i di Johannes 3. Ndang tolap jolma tubu holan di bagasan pardagingon manaluhon portibi on. Boasa ingkon taluhonon portibi on? I ma ala angka hagiot ni portibi on mamboan jolma tu na so hinalomohon ni Debata. Songon dia do tolap hita laho manaluhon portibi on molo holan sahalakta? Manaluhon portibi on i ma marhite na mambaen na so bolas portibi on patundukhon hita. Alai gabe hita patundukhon portibi on marhite na so mangoloi hagiot ni portibi on, songon na pinatupa ni Jesus manaluhon sibolis i. Songon dia do rumang ni halak na tubu sian Debata? I ma angka na marparange hombar tu lomo ni roha ni Debata, songon didok di Galatia 5 ayat 22. Songon dia pe gogo ni portibi on laho mangela ibana tu haholomon, ndang olo ibana jala ndang tarpatunduksa baliksa ibana patundukhon portibi on tahe. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, halak na solhot tu Debata taruli ma di angka bagabagana. Alai molo holang do ngolunta sian Ibana, maol muse ma dalan i. Leleng ma hita boi pajumpang dohot Ibana. Ujungna ndang sahat be alualunta tu Ibana. Antong tanda naung porsea hita di Debata, naung tatanda Ibana, tongtong ma taparata ngolunta di holong ni roha i. Naung parholong do halak molo denggan dipangke angka basabasa na jinalona. Molo denggan pangkulingna, denggan parulaanna, ringgas martangiang, ringgas manjaha hata ni Debata dohot mangulahonsa. Tung holong ni roha do pasolhothon ngolunta tu Debata. Amen. Tuhan Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho di Minggu sadari on, i ma Minggu Rogate. Ale Tuhan Debata, asi ma roham di hami on. Suru ma Tondim na badia i mangajari hami, asa lam porsea hami di Jesus Kristus Tuhannami. Pargogoi hami, ale Tuhan, patupahon holongmi tu saluhut halak. Jumolo sesa ma dosanami na godang i, asa unang tarambat pasupasu na nilehonmu tu hami. Ramoti jala pargogoi ma hami, ale Tuhan, di bagasan ngolunami on. Antong sahat tu Ho ma daging dohot tondinami. Pinuji pinasangap ma goarmu na badia i, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Tangihon hami, ale Tuhan, di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen.